Di hamupar musik nami. Gabi mang gabi. Naingro kami madapoto na para sidoli nami. Ban magodang na hobartusi. Mauliate ma dituhata, mauliate manang dihita sa luho na. Gabi. Dido na tua-tua, jolo tinitip sanggar asabi naik kurhuruan, jolo sinukum marga asabi noto partuturon. Marhite-hite ima, hamiro si majudak madapoton, tulang ni helanami, marga dia ma datulang. Mauliate madak tulang mu behamiat tong. Apara sidulin na mahamida. Apara didol. Jadi mauliate madi hamuang gidulin nami liga-liga tutur molo marga nami amaksi majutak marga sinaga do sian na jolo kanteng. Ido marga nami. Ido. Mauliate madi tuhata, mauliate manang dihamuna para doli nami sinaga. Gabi. Apara sidoli di padomu debatahi tamar hite-hite beremuna nagabehela nami. Boru nami nagaberap sadaburu hita madapotor raja ni pamurota raja guggo. Pasu-pasu muna apara sidoli boruta asang giat di bagasan las niroha nasida dinalapa jongjokon rumah tangga nasida. Marhite-hite ima apara sidoli di dok na tua-tua hot pejabui hot do margulang-gulang. Tuk penoaing boru majutak nanyala ni bebere munaon yang ko di jolomu tong doi boru sinaga. Ngajelas. Marhite-hite ima apara sidoli di sinamot nagodang nahujalo hami si raja ni pamurota marga raja jugugug di son pasahaton nami matuhamuna di do na tua-tua si titik masih gopa golang-golang pangarahuna otik sosadia sinamot ni boru tahun nahupasata mituhamuna tugodang nama yang go pinasuna. Ye matutu. Idia sida. Ido dah. Dus rohat tate. Mau lihat. Jadi mau lihat madi kamu liga-liga tutur bapak udah nami ate. Gabe ma aparasi. Tohodo angko markasi maju takos si boto adat si boto uhum si boto saluhut nak. Iya sinamok ni burutai nak kining tu markasi maju tak dok. Alai Roma kamu mata botok kami tulang ni helamu naon ima tulang ni berekor. Ima tutu. Apa dok na tua-tua bolo poltak bulan ni mani manggule na tua-tua si maju tak do macalo sinamok na godangi. Dot markasi nagau maulai. Ima tutu. Di sialani las marohan nami mamerek kamu amang Baba udah teh si majudak. Gabe ma aparasi. Songon naile ku hatam nak kining si titik masih gopain na kamu kan itu. Molo kami madokonon rapak bulung ibotik sesuatu ko bulung ni padia. Ulido rohan kami majalo sinamo ni buruton. Ongko godak nai ngahubau teh dak sadia. Las maruhata teh. Gabe ma. Unang bekel hunai melan. Ilo dah. Jadi hujalo kami ma ido hoteng kana teh bapa udah. Gabe ma. Songon ni ma ito nai melan. Perjolo matuho. Sebelum pes tahun 2 minggu na idu ngatuduha di horotu jabuku kan pos roh aku bapai kokoro di balata tanggal 20 sia rodo kana usia Jakarta inna udah kondo to rodo kapar Jakarta rodo nyoman atau sokon ni jelas maroham ate ngarobe parumai mune bereng lega na ini ate saya songopul dah kami jonne sampai bunga-bunga lasro rami bere kope jagodo huma milita teh. Jadi tu huma bere hasian. Asaido na dua. Hok pejabui hok dei margulang-gulang. Molo boru juta pe boru kon sekalahon bolo di jabu nami hok dei boru ni tulang boru sinaga do di jabu nami. Iya boru ya. Be isong kahi bere koko kwa dua sotung lahu tu jai. Unang lahu tu jabu ni markasi majutak. Jabun itu ulang tiga dulu di bala tahun roh tu jabun nami roh tu jabun itu ulang mon ate Ano pera hata horak tu bere mo joda teh pengantin. Jadi
nanti banyak sebenarnya yang tulang mau ngomong. Ya termasuk kau udah mengambil boru si Majunta, adanya borunya tulang. Ada boru tulang di situ. Sampai bapak aja lah di situ. Inna gabe tang doho imana isan. Jadi songon nairo ni na tua-tua mak nakina ni. Tung boru ni ise pe ia lapo berekku. Tong mai boru sinaga, boru ni tulang. Ima tutu Jadi, aparasi doli. Baik mak songon boras si Britod di. Si majujung ni bereta ya baru tak pirma atau dim bere ya ipas-ipas itu sama bisudi aku ulam biarin abang ikut baik itu baru tak iya Ya. pirma atau iya Horas. Tapuk nanu. Baru ada. Pernah ada. No. Bulun satabi maina inang suri mana satabi di hamuna otangan kemasahuta narotu pesta ucu ni anak namio nubau berbehami dohot parboron mada potok kamu natulang di pangonion kalaho pasahato Solomuna naliat nalo bulung nabang tapi bulung di sinar lasuna di salong mati di paraku di depan apa supasu kata di lahira balik pacomuran di rere saya hotoi boru di tulang boru di sepedi ala Saya hotoi boru di tulang, boru di sepedi ala pere. Satabi abang raja bulun, satabi maina inang sori padang, satabi di hamunan naliat nalo, saya horas sitabe. Keluarga Raja Guguk dohot Simajutak songoni dohot akka tuturna. Molotung rope udah ditikion udah pangalap bohi di dohot udan panggurguri udan mabatinggana kasuasuanan ito nyoma ulos pasamot tangyang nami tutuhani sa itoktong ma itokku diramoti Tuhan di na mga luluy ngolu siabari doh mga luluy pasamotan ito tangyang nami tutuhan ditabay di ho hahay pasok nasaboy ho mga jara-jari sudi akka pinoparmi labok ma ito mga jara-jari parmemon Rabbana poso naso tubuan lata halak na poso do pibana naso boto agi aha alani tokku ajara-jari may bana asaringgan rumah tangga nasida say sao matong songon na ni na tua-tua di pasaut tu hatai ador hadukka ma togu ni lobu ador hatiti togu ni horbo nang nak saur matua ma itokku pairing iri pahopu saha mai botokku tu namar nini saha tu namar nono hemba tutu itu di Batama mangkonggopo saut ma songon na ni na tua-tua
Eme si tabatua perlingguman di Siboro. Di batado si lehot tua. Horas-horas mai botokku di Paroro. Hamba tutu. Pasatami maulos pasamondot itu. Jalo mado tegan. Baik kamu na musik. Hop partusi. Mau lihat ya. Masih masalah horas-horas jalan pendek sarma tua gitar. Ada yang ada kurang tega. Dapat sih masa usia. Kaulah humba-hulung nasihat Tuhan. Darah humba-hulung labar siha holoman. Asal menghitan nolong tuturuan. Ulos pasamoto. Ulos naudi sikat jarap buo. Jakko mapasu-pasuni natoropi firmatodi percuma oborku paturesi adopani sayu asa tadaho borusi majuta wala latnang sikoru dari dolo ni purbadua anak dot boru jangan sahur madua tangi hati maborku nama dongani ho dosi edi marsia mina marsia jumba dai nam doho helapi ingot maparan nam hidupi dijalani pastori tunda so jadi domar sina so sinirang di hamatea idohata ni Tuhani tunda so jadi domar sina so sinirang di hamatea idohata Tuhani. Atau mata pardingkan kasai ala di leodo ita hai pason tiruniari apala dikyon ima naung bilo tuhata hai pasot tuhamu elanami do borunan
di pasu-pasu tuhatta marhite-hite pastor dihamu helanami dok borunami pitta-pitta nami tu amat tapar dengan basai asang giat rumah tangga muna rumah tangga nadinggan dijolo ni masyarakat dijolo ni tuhatta asa dohono ma songon na indok ngat na tua-tua balit tak bagabi tumadok ko sita doan ari mo daw gabi ala tok-tok kamu marsi paululuan tuba laklak tuba sikuru didolo ni purbatua tuba nanak mamu tuba boru dongamu saur matua si dohonon nami Tuhan badua nama muka pardonga saripionon sehati sepikir satu tujuan hidup rukun dan saling menghargai Amin. menghargai marnatoras menghargai namardongat tubuh menghargai hami hula-hula muna asa di pasu-pasu tuhatta asa berbahagia hamuna di son pasaton naima tuhamuna ulus gajang sitor rabu asa gajang berita horas tuhamu julon najon tujulan niarion asa si torok pinoper hamu tujulan niarion asa dohonon masong naidok ni tua-tua naburan persuburan ma digabur ni si tabongan tong-tong mahamu sahuduran jahot marsi holongan sahat solo itu buat teang upasantai ma ulus nagajang sitor orabon say sa mahamu tu panggawian jalatu parhorasan Matu. dihito Baik kamu mah musikna amang mulai ate. Tumburju
rapoke laki Dua kala Dua sikolu Tubuhan anak Abu tubuhan moru Gabe maho boru rapot helaki Gabe maho yesi Gabe maho yesi Gabe maho yesi rapot helaku siedi Gabe maho yesi Gabe maho yesi Gabe maho yesi rapot helaku siedi di kamu Helena Burju pasatot naima madar hela to hamu pakihom muna mon tu namarguna tulaun pamuron nami Raja Guguk do tulaun ula-ula muna marga Cimajutak do sudina kumaliksa asa pakyamumon dengan jalauli oras marita Tuhan ma na pasautot moleate Oke, lanjut ma amang baru. Lanjut. Makadok putri toko. Marin deh mau. Amang permusit nami. Bendamang ma lagu itu namanya. Marham mulia ko
kon bengedo ingon katani Tuhani tung naso jadi sirang so sinirang ni amatea molo renggang barangimu idoha sangaponi na tua-tuami Batari dama na boru ni rajao Beok mai ibotoku di bagas molumi Mangolu baini to ibotoku Ajar di dama dodai nangi Tohir maton dimi digonggong Tuhani Barsari peon mi Iko sabar dong laiku naburju mangantuan-tuo Jando Ludo berusaha sadari nama Bodai nami Jangan adoroku Tuhoi botoku Tuhari di bagasan rumah tangga Halangi laikom jalan bercuma tu nombor siwa tuamu Nato kamu itu dililit andormu marana nang marboru ditupai Ramuna dua satu sehormat dua ditupai Ramuna dua satu sehormat dua
Tuhani. Songon nidok ni upasani si tua-tua. Eme si tabatua maperinggoman si borok. Debatado si lehot tua. Horas-horas mahamuna di paroro. Himma tutu. Binatika kujur tutopi ni tabian. Manak tu dia hamu mangalaka. Di sima dapota persaulian. Himma tutu. Sutiap bang Roson. Itu tabo to keleran. Pasat. Nyodon. Eh, Unang marangan-angan kita, unang marangan-angan. harap pak marangan-angan kamu. Naburu na nyopi marangan-angan isan neking. Aku mangalaka. Saya di sima dapota persaulian. Hemba tutu. Pasama mo sa Jojon tu Laku dari bodokku. Iya, sekalian mas, sekalian. jadi tanda jalan na ini sirip kan om mas ada dua mukan onom pitu walu sia 10 sada 10 tolu Sebatama dia mu sigat jang umur torok pinopar tujulan narion. Molotuk sanop penabayu pasat tami ulus nagajang. Dohon matutu ata nama tua nama dok sitit na sigapa golang-golang pangharap na. Tung sanop penabayu pasat tami ulus nagajang. Sede batama manggohi pasu-pasuna. hemba tutu Sama sahat. saat jalan kamu gomos-gomos bah jalan wala mat jalan dok Ijalang jolo na bema. Olo. Unga be, una palilik ko mo. Rahel Yesika do anggi buru ate. Di son hahamuna do anggi muna, anggi muna sere do bawa hammo. Asing ngiak kata sammu mahamin waeng. Artina akabangna. Anak nami di son dotong Bapak Petra. Macelas rohata di bagasan sadarion. Dunga sauk be Buruta Rahel Yesika parhasohota di pasu-pasu Tuhan. Tu helata Edi Saputra Raja Guguk. Dak pola salah bolon iguaran saya ningo haduan tujuan ni hari. Digo nilas ni rohaon, ugo malas ni rohani angginami. Nunga taba minar buhini angginami berkami. Kami pe las rohana. Ang giya ma saya ditapai Tuhan tahari pason di anggi doli dohot anggi buhuru ate. Saya ditangi hot Tuhan tamak katangi akta hatop naik pangkak muna gabe mar opuni manang opusi. I merdongat tangiang anggiat hatop nasida mangabing-abing hut mangoppa. Kepada kalian berdua Raja Guguk dan boru kami Rahel Yesika. Ini walaupun banyak tangis, banyak yang menangis ya, tapi hari ini adalah hari bahagia. Itu karena terharu ya. Peganglah firman Tuhan selalu. Ya, hiduplah dalam firman Tuhan. Andalkan Tuhan selalu di dalam kehidupan sehari-hari. Ya. Kalau sama boru kami ini ya, waktu kuliah di Nomensen saya kebetulan salah seorang dosennya pada saat itu. Jadi saya sering juga memberi nasihat. Tapi nasihat pada saat ini itu adalah nasihat khusus. Alani dihita tak batak, kamu tiupamu madali handa tuli jalaulah kamu. Soba marhula-hula, elek marboru, manat mardongat tu, ate. Tang yang nami sude, bapak tua, dohot bapak uda atau mertua semua sama lemu, kalian menjadi rumah tangga bahagia, penuh cinta dan tawa dan juga kebahagiaan. Amin. Songon tong mahamu sauduran jalahot masih haholongan. Hemba tutu. Giring-giring kosta-kosta. Hatok mahamu mengiring-iring. Hut mangoppa-oppa. Hemba tutu. Binatika kujur tutobing tabian. Manak tu dia mu mangalaka. Saya disima dak bota persauli. Hemba tutu.
sahat ni Solo, sahat ma tu pangurura, liling mahamu mangulu, saya dapat ma akan diluluan. Buti ma, kamu amang permusik nami, baik kamu majo musik di hamil lama atau lulus ma hahana do anggina, anggini suut sia bulunan dohot anak nami. Mau lihat Ada barbaris, langsung pak. Langsung. Ya. Papu sapino paryo puparik molotuk sono penek karoronami las maroham saya marhalangan nadi gemek kana suboiro molo siak kami las rohanami nama jalo pasu-pasu amu siap bagas joron itu wani di las ni rohanami saya mamu saur batua. Jadi molo siak kami hata siap pino peryo puparik di napa satu ulosok kami unang ulosok berek kamu harororami mati nara maka holongi hamu hita nomor keluarga ima siak kami pino peryo puparik mau lihat ma di bapoda nami na horong roha penasihat nami di sok kami jongjong sian poparan di punguan opung mga sarungan dapat duon silas ni roha nami kami petong pungan di dohot do marlas ni roha di sialanang majal pemas pasuon iboto nami sian bagas jorni Tuhani marhite naposona saya tabama hipas tabama tilas neroa dung taba puparam mote baboda asa jupang masongon nidok ne dua-dua aduh hatu gama do globu aduh hati masuk ni horbo nang sorma tua ma baudak ku doh nang udakku pangiring papu saat matu namar nini saat matu namar nono jangan ada orang ketiga dan jangan membenci dan harus saling menyayangi. Ya, tongoni mate, tuba boda, doi nang muda. Ya, sudah berbahagia, mudah-mudahan cepat mendapat opung, gelar opung. Ima kami sampai Medan, kami tidak terlalu banyak dari Medan. Ya, mudah-mudahan hari ini kita sama-sama berbahagia. Tuhan memberkati. Say no que
marsiran au siang mo ito ang homongan sai somot malogotian ito Utulau martutukian urip na marsiran au siang mo ito ang homongan unang siran siang mo ang homongan unang siran siang mo Paholongan, dipi dong ape ramasai. Jaman satahi sauloan Mono marta dan sedero ramda pota Sule sule reina sule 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 La siang natata tiga pengantin Sidi mula dongan di bapak mudongan mulu burukon radang pola takas alai rapaknya do di Pemkap nah tikian kota dewan do per 8 bulan soalnya parlam tama Nixon sering kami komunikasi nampu di Jakarta ibana ima mulu takku so duduk perlawanan sahuta dau sadesa jadi bolu adong kegiatan muna karena pernah dika ke dia rohamu adong kolak pacikta sih nate bonabas maho martangyang manang margareja asal terpasu-pasu sude nanulen tangan muna nabaduahon ringgas mahamu mangula-ula muna asa dong memenu seluruh kebutuhan muna doa karikot diaka di golu muna nabatuluhon ringgas mahamu mar sosial maradat mardongat tubuh sudah mak dia kegiatan-kegiatan kan bersautate natulibe dengan tubuh tabani nong di pasat Pedita nak kening tuhamu ima naing si dalam temuan golumuna. Songoni masih kami tangyang ngami mari kita kaulus pada saat nami tuhamu tangyang kon kata adalah doa mari kita ulus di pasal kami angge ma tujuan narion nabo akan noli ladengkan di hamuna. Di dok natio tua tubuh la tubuh sekor dulu tubuh batua tubuh nana mahmu tubuh boru dong amuna ma sorma tua. Ima tu. Pariesa kinado. Lasro aku holo Yayasan Syariah Nusantara holo lasro aku UBG baritai abe gabe parhela hami nagabe anak pemuna
tong tangyang ngami tua matamar tua di bata gawe rumah tangga si Tirgon rumah tangga si Habiade di bata mahamuna dua asa dohonon matutu dohonon si tua masdok asa tu gua lak menna tu gua sikoru tu gua anak tu gua boru mahamu dongamu sahur matua Imma tutu adong si pasaton ni Kota Madia tutu songo dia peyan non si pasaton di Kota Madia titim mana di topa gulang-gulang pangarawna molutuk songo ni penabui di pasak Kota Madia amat tadi batamat tong manggohi pasu-pasuna Imma ulos upasat tami sada mon sian PSSI kota sada bon andon sian sektor tersingok si pati-patian nata patupai Bapak udah inang udah nasan hita kembali itu hita asa ba ata disetutuannya si titik menda si gopa gulang-gulang paruna tung soni pe nata patu pa saya debatama manggohi pasu-pasuna bendahar nami bendahar ulus tak soni ma buah pedoan nami atong dia mau permusik nami baik kamu musik maju tak gentar do siarum name medi baik siarum name medi lambal gado ibu se somoni nang si majuta mepet balga muse ayo ay marlong sa papino parnai Siduani Ibaraja marsudungi Bardau sitopu kutabulu Rapot morunai Tapuji manebata Nama basu oputai Halo, barisada, bergerak serta menerjang tak kendal majulah menyerah majulah menang oke barisada las niroha munai hubere kami petong dohot merlas niroha disialani dilas niroha tai kami bangi dohot to mata nomor 2 di bata sai ditabai malas niroha di hita tujulan nerion ditabai hasehaton hai paso diamu lumobi di lain amiro inang pao
Alam natin Grabe, masama Mang ni Boro Maria Gabi. mulai namin. Ada. Di main namin. Ada main. Tahun ba, ang loro tong bahasa bata. Ni anak bahasa bata may namang buro ito. Nakin nung amajalo pamasumasun hamuna sian bagas joroni de bata marhite-hite pastor nakin naposona iya de tung macay baga do nakaningan jamitanay dua-dua ni amang pastori pangiduan nami saluhut na naburum do paribammu siano ade ima ihutok kamu dinamadalani ngolumu di bagasan rumah tanggamu tujulan nerion ikon langgeng mai rumah tanggamu nai sah tu nama dua jadi si raja gugu alaun nama hita mulai martodong marbaba mahau tu hami tu amang boru ni main namion arhaha mahau tu kaparibamon deba alai deba maranggi do alai huereng sahera na maraha haru pehamuna no yang kanong marasohotan paribamuna ade jadi buan lak-lak main na tubuh sikoru di dolok ni purbatua tubuhan anak dohut boru mahamuna dua dengan muna metong satu na sa rumah tu Himma tutu. dilas nanam siapa nama betul los marunut na tuan ina Manis mata senyummu
kami na perjolo tu hamuna dua pengantin. Selamat ya, selamat berbahagia. Yang kedua, jangan kecewakan kami, ya, yang mendoakan kebahagiaan kalian. Jangan kecewakan bapak dan mama. Begitu juga keluarga Raja Guguk, ya. Terus keluarga Muna, satu nas saur matua. Atanda tua-tua donon nami. Tubuh langnak tubuh sikoro dodok mi purba tua. Tubuh anak pamu tubuh buru dongamu saur matua. Ingwat tamuhan dongamu sahuta turut marlasi roha do diulat ka sadarion. Dison adong do hira pati-pati ata siak kita untuk kita don. Tuk sadia biar no jumlah nyon patong malas rata te. Sondok kena dua-duai atas si titik si gopa golang-golang pengaruh na odik sosadia na pinabungun ni bungata tuat dari batama nama gogi pas-pasuna himma toto kata ni dudui madohonon ador haduk kama tugu-tugu di lebu ador hati di tugu-tugu di horbo pepek saruma dua mahamuna pairing papu sama tong tunamar diri saat tunamar nono semua kami tu anak konami padang ma na tabu-tabu isa di ba lagu-lagu huriyay masawain.
sana no tuhita. Amen haleluya. Endehon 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 amen haleluya. Oras. Asuhuto di Somahita Sude. Ala gorang robot Huta Barat. Selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Kiranya menjadi keluarga yang takut akan Tuhan, menjadi keluarga kebanggaan bagi keluarga Raja Guguk, juga keluarga Simajuntak. Wei, lomak menna silijuang, lomak soni babon. Tu dia hu mangarakka, tu sima ada botak pangomon. Emma tutu. Bitang narumiris menna tu sumorop. Anak ma dihamuriris bermula betuk torop. Tulang nami purba. Pengantin. Jadi molo bere di baburu ngadi boto pes kedan ni bapak ate orang sehat. Baiklah ni rohani bapak ate estapan sehat. Jadi boto hami tung sada rohado hamuna ate. Jadi nak keningan ngadi jalo hamuna be pasu-pasu sian bagat joro marhite pastor. Imati pompar jolo. Hula-hula nami pasaribu. Nah, atuh Otarion di nama Lasni Rohahita ima di pernikahan ni Bereniba Ciesi. Nah, selama berbahagia ma bereku kita itu lain ngadia yu foto hamu pasal nami ulos tu berenami. So ni mah atas sektor sepenggal-penggal. kami di nama Lasni Rohahita ima naung taudurhon anak do boruni huriai majalo pasu-pasu perdonga saripeon siat joroni Tuhan tangiakta sejadi keluarga si Lasni Roha maun di keluarga si Majutak do di keluarga Raja Guguk togu-togu ni lobuk ador hatiti togu-togu ni horbo nan naksaurma tua hamu padua pairingirik pahupu sahat tunamar nini, sahat tunamar nono. Tulangmu dari Siantar, rombongan. Kalau firman Tuhan katakan begini, kalau kau banyak berdoa, kau akan banyak memperoleh berkat. Di dohonon, asamak puling mata gading hawa anak palu-paluna, tubuhan anak tua boru mahamuna dua, pangidoan, anak buah baju muna, ima dongamuna sahat tu saur matua. Dok lai di pati-patiata di punguan di Pasaribu seluruh Indonesia kota Siantar. Anong do tabain bolongak kaulau si songonon. Oti susadian eban di punguan ni lasmarohamuna te. Titim mana di toba hurung das di rumah. Songoni penabo di ban di punguan ni lasmarohamuna tuak. Begitu tulus beda ya. Ulang nangis ternacanya udah. Olah kodo beberi nami pinu pergi botok kuna tuli beda. Lihat mama, lihat bapak. Selama ini bapak sakit-sakit. Alai. Dung marhamu lihat ko berekku. Minar mami ida boleh dilekko. Tapi minta tulang sama kau. Jangan permalukan keluarga Simajuntak. Terlebih keluarga Pasar Ibu bere ya. Hanya kamunya bere. Ibe bere kami. Ya. Dari Tante Joshua laki-laki dua-duanya. Dari Tante Judo laki-laki dua-duanya. Jadi bergaruh hadapan nami berekku. Siap tulangmu, siap dopungmu. Jadilah rumah tangga yang bahagia. Terlebih rumah tangga yang takut akan Tuhan bere ya. Terus tiga PMN mengalihat ulos nami bere. Jangan lihat dari nilai ini bere ya. Tetapi lihatlah giliran kami sebagai tulangmu. Buat bere Raja Guguk. Bere. Takas tapi boto bere kosiyesio. Sada do bere nami boru. Bos doruan nami ke tulangmu. Nah ikut do perbol da bolok ko bere mangat bere nami boru da. Apalagi yang seorang guru.
Mungkin udah beribu mungkin anak didik kamu didik beda kan? Apalagi satu rumah tangga, satu ibu, masa kamu tidak bisa kamu pimpin beda ya? Osronya ke tulangmu, ke pungmu, ke sebuah juam, nomor pari banake. Kalau omah hari dan nami bere. Dua biji hoina. Baru 20 dan dokter kita yang dari orang itu bakal langsung basa-basa Tuhan di naung majalo kasu-kasu parbagasot bahu pukul urmo lasmarha. Jadi bolo hudok ko penon gudang lasgarohaku ulah terlambat di tada coba ngasuh-ngasuh bahu putih habis tahan. Jadi nahudok kondisinya, bah. Jadi pasir kok tu lah. Udah, ya berkot, jauh sudah. Online, jadi lasmaroha, lasmiroha tahun, orang mabuan, langsung sehat nama, elak kudo tu buruk kuat Igang mau murnya mengadua, lima jual opung, kuarmi, audo magbaini, ambil dua do opungmu. So nahudohin kupabua tuho devi nakik kupabua ro opung jadi sini opung setaranya opung bukan hanya opung bergajah opung jadi nahudohin nakik di pernakot ni matanya hari dah opung duk saya bersih buah-buahai di babok hak maho sian dia bunuh bapa dok mak tidak Amin. Lebar.
20 tolu lembar. Buat tamu majo inganan istirahat mang nahudul asa hudul untuk kami jauh-jauh habis kerajaan hula-hula nami. Sa manang partikenon dia muna bisa luhut na sa hula-hula nami. Sima dua nami sinaga, tulang nami sinaga. Dohot di mana tulang si mare-mare. Wana ni tapunan. Tulang rawa perhusip, tulang mangiho kultum. Hula-hula na maranggi, girsang sinaga, sembiring, mengusong, siriwaringo, sitio padang, siregar, asugian. Doa di hula-hula anak mancai, manurung, batu bara, purba. Sama partik kino tamuna raja nami. Wow, sebelum madoha tahu. Wah, guru nami, sada hatama kamu, jadi mah, jadi sebelum tua hilala, alai sodo anggi, dokonamu mah tahu, baik mah, tahu tik. Kup abang ma si bandaring gini si sada hata meta babang sah matuho. Tuho bere putra sianakin sa ijogu bigeo guarmu si Edi nong gatiru nai gabi si Edi berekin naraku ape si Edi putra ate ido ke Edi putra ido tulang ido olate mah di Tuhan jadi dison rodo hami robongan ni tulang bereng takas akasinagon tongon nerok ni abangon nek kena abangon bereng takas akka burusinaga paniaran non akka nauli doho akka nagatengkate da bereng damang dading kada omma akka sinaga burusinaga do paniaranna namarlas miroh na dohot marlas miroha ala naungi jaloho masu-masuon sia nama tadi bata ya rohami se Jakarta amang alana lasmi rohana dah jadi ipatu pahami do songon ulos ono pami tulang mutakas jala ono ipatu pahami ni songon lasmi rohanami molo penan anon tulang manang na tulangmu si paiduan nona pasahaton nang saha meate jadi songon lima jadi sebelum tu bere tuhamu keluarga besar Raja Guguk gabe tarlumowi matuho itok kunai melan maju hojo bengal gabe lebih muda hubereko umur 30 tahun itu kan oh lo lasroha tapi mapasu pasui ho ma aku makasahi dah udang naik do pesi urusommu mar pesta hita aduan angko par Jakarta habang masa Jakarta alayong ko singami ate jadi alani rohanami itu jadi tong do pasahatakku tuamu keluarga besar Raja Guguk lasroaku mamereng si Johan boy manggatihon lain ahinan ya maju terus samangda lasroaku jadi balitang mabagain na tumudalon si situ doan arimu nama agabe ke keluarga Raja Guguk ala olo dohamu marsipolo jadi oni mah tu pengantin bere doto itu jadi salinai Begema hatani Tuhan, naik jalomuna nakin igareja. Itulah intinya hidup ini. Ya, ada gelombang turun naik, tapi yang jelas Tuhan akan memberkati kalian. Ya, tubuh mata bisu ina, itu matongan ni binasa. Tubuh maiho bere do eho burku, anak nomor bisu dot boru nauli basa. Hemat tuh. Tubuh lak main tubuh si korung. Idolok ni porbatua. Tubuh mani hamu anak doho boru nongomuna sarima tua. Hemat tuh. Jadi pas tahun nami mah ulos nami. Jadi serta bicara tulang. Oh. Ada orang suri bita tulang songon tormuna pas satu. Ido. Ala na do borukon yang lak misina ngolano pariban dari Jakarta inna ido. Ala par Jakarta. Pariban dari Jakarta. Apalagi
saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namamu Mona, Pariban dari kota Jakarta. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengar aku dengarkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti cinta kita akan bersemi. Dengarkanlah lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati. Tanda cinta suciku ini. Esok kami bertemu, oh doan-doan, semua kami bersatabi, oh doan-doan. Erdek susu di kota, isena binere si bordi tulang. Erdek susu di kota, pajono kata so si bordi tulang. Solo tidak disadar, oh doan-doan, aku bareng geri-gerian, oh doan-doan. Solo sidku marga, oh doan-doan, asa binoto bertuturan, oh doan-doan. Erdek susu di kota, isena binere si bordi tulang. Erdek susu di kota, pajono kata so si bordi tulang. Jari-jari sapu, oh doa-doa, marsikan jaga-jagi, oh doa-doa. Isok kami berpuku, oh doa-doa, semua kami bersatabi, oh doa. Wolo-wolo. La soirée.
Mau lihat. Yo do beranami yo tu belamina nasa ho di batu-batu na ho di bulan-bulan nak. Bae mamang na ho partusi. Gabi emang gabi. Ilia totoluhan dia non. Tabai subirito di tu beretara tu boruta. Kalian minum aitio. Nga, oke. Roma itamu saya tu son. Iya. Sampaikan semua ucapan syukur kita bahwa ini adalah kemurahan Tuhan. Mari kita berdoa, kita serahkan semua. Acara ini sudah selesai dengan baik. Semoga kedepannya Tuhan berkati kalian. Ya. Bapak Martami yang Mahita. Bapa di sorga, kembali kami Tuhan mengucapkan puji syukur kepadamu buat kasih dan kemurahan-Mu. Bersyukur kami Tuhan karena seluruh rangkaian acara mulai dari awal sampai akhir pada hari ini Tuhan berikan kemudahan, Tuhan berikan kemurahan. Sekali lagi kami mengucap syukur ya Tuhan. Sebentar lagi kami akan kembali ke rumah kami masing-masing. Tuhan berkati kami dalam perjalanan. Berkati seluruh keluarga Raja Guguk, keluarga Simajuntak, para hula-hula kami semuanya. Dalam nama Yesus kami telah berdoa dan mengucap syukur. Repak mahita madokon kami yang nani ajarkon itu Tuhan dekat kita. Ale aman amin arbo ginja. Saya penuh beradia mabarong. Saya Roma Harajon. Saya saat malam menurut hamdi mendotongon sona di badu ginja. Leon matuhami ngahuluk singapang. Jalan saya sama dosa nami semua. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean everything.
every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white, and tonight, ooh, you look so beautiful in white. Na, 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 na. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love